Hallelujah, hallelujah. Mandi thathe lithuba ndibulise pha ekhaya. Ndibulise umama, ndibulise utata, ndibulise ubhuti, ndibulise usisi, ndibulise umntana omncinane ongakwazi ukuzibongela enkosini ngegama elihle lika Yesu Kristu. Ndibulise umakhulu, ndibulise utamkhulu ngegama elihle lika Yesu Kristu. Na wonke umuntu okhona pha ekhaya. Sekulithuba ndingasabonakali kwikhasi lam lonxibelelwano, ikhasi lam lonxibelelwano elithi ivangeli lokuqala. Ndiyacela pha ekhaya, ngicela ukuthi abantu balike ipage, basharishe ipage, ngoba injongo yelikhasi kukuvuselela abantu abahleliyo pha emakhaya. Abanye abantu bophukile emiphefumulweni, abanye abantu baxhelekile, kodwa ndinethemba, ndiyakholwa ukuthi xa bekwelikhasi ikhona into uThixo azawuyenza empilweni yabo. Glory to Jesus. UYesu ke ulungile. Ndicela ukuthi ke sithandazeni ukuthi uYesu makasincede pha emakhaya. Njengoba bese ngitshilo ukuthi ukusukela ngoku ndiyakubonakala ngoku kwelikhasi izihlandlo zilandelelana. Inkosi noxolo ke mayinisikelele pha ekhaya. Masithandazeni sicela uYesu ukuthi asincede pha emakhaya. Glory to Jesus. Ngicela ukuthi ukhona umuntu omaziyo ukuthi ungumuntu oyithandayo into kaThixo. Ngicela ukuthi umsharishele le broadcast ukuthi naye abe nokwazi ukuthi azibukelele pha ekhaya. Glory to Jesus. uYesu ke ulungile. Masithandazeni. Baba wethu onamandla onke, Baba siyabonga Nkosi, siyabulela. Thixo wethu onamandla amakhulu, ngelanga Moya Oyingcwele sisondela kuwe kumkani kakumkani, singaboni Moya Oyingcwele sisondela kuwe Thixo wethu onamandla, singengawo amalungisa. Thixo wethu onamandla amakhulu, sicela wena Nkosi, ngena Nkosi ezinhliziyweni zethu. Thixo wethu onamandla, sigocagoce mzali. Thixo wethu onamandla amakhulu, ngoba siyazi wena Nkosi udume ngokulunga Moya Oyingcwele. Siyazi Nkosi ukuthi wena Thixo usahamba nathi namhlanje. Thixo wethu onamandla amakhulu, lithi lizwi lakho wena Nkosi. Thixo wethu onamandla, awungeze wena Nkosi walishiya ilungisa. Namhlanje Thixo simenje ngaboni Moya Oyingcwele, sizokucela uba ngamalungisa. Thixo wethu onamandla, baba nasi sifo Moya Oyingcwele, ubhubhano oqwengisizwe kumkani, yonke into imile ngci ezantsi emhlabeni ngenxa yeni yesisifo Moya Oyingcwele. Sicela wena Thixo sombathise ngengubo yakho, sifihle nyana kaThixo ngamaxesha onke kumkani kakumkani, ngaligama lenkosi yethu ngeyesu Kristu. Ufefe nothando nobudlelwane boMoya Oyingcwele lingafikelela napha kuwe ekhaya, ngaligama lenkosi yethu ngeyesu Kristu. Amen. Hallelujah. Ibingumthandazo nje omfitshane, kukho into ethi manithandaze. Ndicela ukuthi pha emakhaya nani nithandaze nam. Glory to Jesus. Nithandaze nam pha emakhaya, ngoba ndiyakholwa ukuthi uThixo ikhona into aza kuyenza, ukuthi uThixo ikhona into afuna ukuyenza ngelixesha libi kangaka. Glory to Jesus. Hallelujah. Bendize nje ngomthandazo. Ngicela ukuthi sidibane Sunday ngecawe ngentsimbi ka9 o'clock ebusuku. Glory to Jesus. Apho khona ndiza kube ndishumayela ilizwi likaThixo, ndiza kube ndilihluba ilizwi likaThixo khona ukuze abantu balive. Glory to Jesus. Ngicela ukuthi ke pha ekhaya, ngicela ukuthi
lo myalezo usasaze kwifamily yakho whoever omaziyo ukuthi into kaThixo uyayithanda noba akayithandi kodwa ndiyakholwa ukuthi xa ndiza kube ndikumazinga omoya ngecawe bakhona abantu abazakukhuleka bakhona abantu abazakusindiswa. Glory to Jesus. Ngoba lithi ilizwi likaThixo inga wonke umuntu angafikelela ekuyazini inyaniso. So eyona nto nizama ukuyenza ukuthi ndichaze inyaniso kwaye abantu bayive. Glory to Jesus. Ngicela ukuthi ke usharishe ibroadcast yami pha ekhaya ukuthi ngecawe ngensimbi ka9 o'clock late ndiyakube ndi live. Glory to Jesus. Ndiyathemba ukuthi uThixo unibusise kakhulu noba intoni uThixo ayifunayo ngelithuba ezimpilweni zethu kodwa nguye onako ukusenza ukuthi senze oko ngoba uSathane akanamandla ezimpilweni zethu. Kungoko ke ndithi kude manikiniki zindala zombini nalungayingeni uyozayingena.